Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз Ар рымшынтә флот аветеранцәа иранашьоуп Аиааиразы амедалқәа. Ар рымшынтә флот еиҿкаан Гәдоуҭа. Иара еиднакылон 284-ҩык амшынуаа, ирылахәын мшынла имҩаԥыргоз ажәыларақәа жәпакы, мчхара дук шрымамызгьы. Амшынуаа иаадырԥшуан агәымшәареи афырхаҵареи. Убри азы аветеранцәа гәыԥҩык иранаршьахьеит арратә медалқәеи аорденқәеи. Ақырҭцәа мпыҵахалаҩцәа Аԥсны амал иалганы иргоз Аԥснынтәи Урыстәыла агантәины абџьар аҭныхны иааганы излаҳабашьуаз амшын аҿы ирԥыланы, иршәаны, итҟәаны, ирымхны, даргьы аплен иганы, иааганы аҳәынҭқаррахь иаларҵон, нас уи зықәнагаз аструктурақәа ус адырулозар акәхарын, абџьар аҭнырхуан, ашәҵатәы аҭнырхуан, афатә аҭнырхуан, ҳәарада, уи алҵшәа дуӡӡақәа аанаԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи инаҷыданы еиҭахгьы ҳара усгьы аӷба бџьарла еиқәныхыз абџьар, арратә ӷбақәа злаҳамамыз ала, иҳамаз ахәыҷқәа рыла еиҿкааны, ирԥыланы, нас абри для отвлечения ҳәа шырҳәо еиԥш, амшын аҟынтә иалагазшәа ианалак, арҭ рымчқәа арахь иандырхалак, егьырҭ асухопутный ҳәа иҟаз, уи рхы иархәаны ажәыларақәа мҩаԥыргон, изныкымкәан, ҩынтәымкәан. Ареспубликатә политикатә партиа «Аԥсны жәлар ракзаара» афорум аҳәамҭа ҟанаҵеит ателеканал «Русҭави 2» аефир аҿы ажурналист ипровокациатә хымҩаԥгашьеи ақырҭуа милаҭтә шовинизми ирыдҳәаланы. Аҳәамҭаҿы ишазгәаҭоу еиԥш, ақырҭуа телеканал аефир аҟны ҽҭыӡәӡәаала ацәажәара иаанарԥшит ақырҭуа пропаганда анацисттә ҟазшьа. Абри аҵыхәтәантәи амшқәа рзыҳәан, аҵыхәтәантәи амчыбжьқәа Қарҭынтә иаауа аинформациа, дара имҩаԥырго амитингқәа, ақәгыларақәа, акциақәа, абри Урыстәыла иаҿагылара иазку, Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәыла иаҿагылара иазку, абарҭ ҽазныкгьы агәра ҳдыргеит, абарҭ ршьа иалоу абри ашовинисттә шҳам, амилаҭқәа реилыхра, ацәымӷра егьырҭ амилаҭқәа рахь ирымоу, абри ҵәахышьа шырзамҭо дара ақырҭуа политикцәа. Дара абыржәы рықәгыларақәа убыс иҟоуп, хәыҷык хшыҩк днарҵар ами абри ирхыргаз зегьы, абри Аԥсны иҟалаз аибашьра, амца рышькларҷҷо иқәырцеит Аԥсны. Егры аҳәаақәа рҿы абираҟ, Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ наганы ихадыргылеит ҳаҷкәынцәа. Рхы ақәырҵеит, рыԥсы ақәырҵеит. Дара рполитика ара акгьы алымҵит. Иаахтны иаҳҳәозар, аибашьраҿы, ари агрессиа иаадырԥшраҿы иаҵахеит. Аха убри еилыркаар аҭахӡам. Аԥсны ушьҭа Қырҭтәыла еилазаара ашҟа ишхнымҳәуа ахаангьы. Ателехәаԥшратә екран аҿы уи «Русҭави 2» ҳәа иҟоу зегь акоуп, иоппозициатәзаргьы ари информациатә хархәагақәоуп. Арҭ иҭатәаны Путин аурыс ҳәынҭқар, аурыс ҳәынҭқарра ахада, ажәлар рлидер, адунеи аҿы еицырдыруа аполитик ҽҭыӡәӡәаала ишҟа рхы рханы ицәҳауеит. Уи аҩыза џьаргьы иҟаӡам, дара рхы иаҭәаршьоит акәзар, арахь ҳдемократцәоуп ҳәа рхы ршьоит. Иарбан демократиоу, аҳәынҭқарра дуӡӡа, адунеи зырхыџхыџуа, абас ала, ҽҭыӡәӡәаала, ацензура иаҵанамкуа ажәала иацәажәо? Нас иарбан культуроу дара зыӡбахә рҳәо, иарбан принципу, демократиатә принципу? Иара уи хьаасгьы имкӡеит, уи иара иаҳаҭыр ланарҟәӡом, дара роуп иланарҟәуа. Аха Путин дҩалаган, ҳара ҳҭоурых, Аахыҵ Уаԥстәылаа рҭоурых нарҵаулан иҳәартә аҟынӡа днаргеит. Адунеи зегьы еилыркаартә. Уи ҳара ҳгәы шьҭнахуеит. Путин ииҳәаз аҵаҵӷәы ӷәӷәа амоуп. Ҳҭоурых зегьы ҿырҳәала идыруашәа убас ауп ишиҳәаз. Аԥшьгаратә гәыԥқәа алхратә комиссиа хадаҿы ашәҟәы иҭаргалаз атәыла ахадарахьы акандидатцәа Асҭамыр Ҭарба, Олег Ашба, Алхас Кәыҵниа, Артур Анқәаб, Асҭамыр Отырба аҳәынҭқарратә бызшәа адырразы аԥышәара рҭеит ԥхынгәымза 20 рзы, 12 рзы, саҭамз. Ԥхынгәымза 12 ауха Аҟәа ақалақь аҿы аҭыԥ змаз ахысрақәа ирыхҟьаны аӡәы дҭахеит, егьи ӷәӷәала ахәрақәа иоуеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, ахысра ҟалеит Аиааиреи Аидгылареи рымҩадуқәа реихысырҭаҿы уахынла асааҭ 1 азеиԥш. Ахәрақәа роуит ҩыџьа, Аинар Кәыҵниеи Леон Кәыҵниеи. Ахәрақәа зауз Аинар Кәыҵниа иԥсҭазаара далҵит ахәышәтәырҭа ареанимациаҿы. Аҳҭнықалақь апрокуратура ашьаухатә ус хацнаркит Аҟәа инхо Милан Виачеслав-иԥа Панцулаиеи Зураб Виачеслав-иԥа Панцулаиеи рганахьала. Заа иӡбаны гәыԥҩык еицәажәаны иҟарҵаз ауаҩшьреи изакәанымкәа абџьар аҵәахреи аныҟәгареи рзы ахәҭаҷқәа рыла. Ашьаухатә усҭҵаара напы алакуп Аҟәа ақалақь апрокуратура, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа аоперативтә ԥшаарақәа мҩаԥыргоит аишьцәа Панцулаиаа рыԥшаареи раанкылареи рзы. Ԥхынгәымза 12, 15 сааҭи 30 минуҭи рзы Гагра ақалақь аҿы аҭыԥ змаз амҩатә машәыр иахҟьаны аԥсыҭбара ҟалеит. Аԥсны апрокуратура хада асаит излаанацҳауа ала, амашьына лас Хондеи амикроавтобуси еиҿасит. Уи иахҟьаны рыԥсҭазаара иалҵит Коми Ареспублика Сыктывкар ақалақь аҿы инхоз Галина Гуляевеи Аԥсны атәылауаҩ Павел Мильтониани. Убри инаҷыданы Гагратәи араионтә хәышәтәырҭахь инагоуп амҩатә машәыр иахҟьаны ахәрақәа зауз хәҩык Урыстәыла атәылауаа, урҭ рыбжьара 8 шықәса зхыҵуа ахәыҷы, иара убас ҩыџьа Аԥсны атәылауаа. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрраҿы имҩаԥысит аколлегиа. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылан фызҵаарак, дара рызкын ихыркәшоу 2018, 2019-тәи аҵарашықәса алҵшәақәа. Убасгьы иҟаҵан ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҿы аҵара-ааӡаратә процесс шеиҿкаау, ирыгу-ирыбзоу, ҳаԥхьаҟа аҵара асистемаҟны иҟаҵатәу алагала ҿыцқәа ртәы зҳәоз аҳасабрбақәа. Аколлегиаҿы ирыдыркылеит аҵаратә усҳәарҭақәа рнапхгаҩцәеи русзуҩцәеи аттестациа рахыжьра аԥҟара апроект аредакциа ҿыц азуны, иара убас апедагогика аинститут 2019 шықәсазтәи аусутә план. Ажәабжь иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Аԥсны аҳәынҭқарра абжьаратә школқәа рзы арҵаратә стандартқәа рпроект азҵаарала ихацыркын Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра имҩаԥнагаз аколлегиа. 2018 шықәсазы аиԥш зеиԥшу аколлегиаҿы алахәылацәа ахәаԥшхьан, ақәҵарагь рыдыркылахьан Аҟәа ақалақь ахадара аҵара усбарҭеи араионтә ҟәшақәа рнапхгаҩцәеи аметодистцәа адгалан астандарт апроект иалацәажәарц, ражәалагалақәагь аздырхиарц. Ари ақәҵара инақәыршәан апедагогика аинститут ахь инашьҭын аҟәшақәа рхаҭарнакцәа ргәаанагарақәа. Абри аҩбатәи абиԥара ҳәа изышьҭоу астандартқәа роуп. Аҟәшақәа реиҳабацәа зегь ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ҭакԥхықәрала иазнеит, азҿлымҳара ду арҭеит, иалацәажәеит мызкы инеиҳаны, аматериалқәа ҳзаарышьҭит зегьы ирыхәаԥшны. Апедагогика аинститут аҿы имҩаԥган инарҭбаау рҭҵаарадырратә хеилак аилатәара. Аилатәара амш азҵаара азкын Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара астандартқәа рпроект азы ақалақь Аҟәеи араионқәеи рыҟәшақәа иҟарҵаз ажәалагалақәа рыхҳәаа аҵара. Аԥсны ашколқәа рзы аҳәынҭқарратә арҵаратә стандартқәа Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ишьақәнарӷәӷәеит, иахьазы астандартқәа реиҭарҿыцра иазку аусура аспециалистцәа нап адыркхьеит. Иахьа ҳара ҳҭагылазаашьақәа ирыхәаԥшуп, ҳашколқәеи, иара ҳара ҳсистемаҟны иҟоу ауадаҩрақәеи хықәкыс иҟаҵоуп, шьаҭас ирыҭоуп, аха уи иаанагаӡом, иахьа ашкол ахаҭабзиара бааԥсызар, астандартқәагьы абри ажәытә ҳшааиуаз ҳаалозар ауп ҳәа. Убри ус ҳааиуеижьҭеигьы акыр ҵуан, аиаша азыҳәан, аха ари аҭагылазаашьа ҳзанышәаӡом. Иахьа даҽа ҭахрақәак ыҟоуп, иахьа ҳара ҳаԥсуа школқәа ирылго Аԥсны мацара иаанкылаӡом, ижәдыруеит. Рӷьырак Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет ахь инеиуеит, аха егьырҭ иҵегьы аҳәаанырцәтәи ауниверситетқәа рахь ицоит азыҳәан, адунеи аҟны имҩаԥысуа апроцессқәа ирыдҳәалазар ахәҭоуп. Ҳреспубликаҿы иааидкыланы еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла ашкол хәыҷқәа рԥышәарақәа иаадырԥшыз алҵшәақәа ртәы ҳҳәозар, урҭ рыҩаӡара хар амам ҳәа азгәарҭоит аҵара аминистрраҿы. Азеиԥш бжьаратә школқәа рҟны имҩаԥган заатәи аԥышәарақәа, 15-тәи аспартакиада иалахәыз ашкол хәыҷқәа рзы лаҵарамзазы, изамҭанутәи аԥышәарақәа хаҭала аекстернат аформала, насгьы латәарадатәи аформала рашәарамзазы. Акомиссиа златәаз аԥышәарақәа рылҵшәақәа 11-тәи аклассқәа рҟны абжьаратә процентла ҳазнеиуазар, аҵара хаҭабзиара 58% аҟынӡа ауп иахьынаӡо. Убри аан аиԥылараҿы иазгәаҭан ашкол хәыҷқәа аԥышәарақәа зларҭиуа абилеҭқәа аус рыдуланы аиҭакрақәа шрылагалатәу. Ԥышәарақәа ахьымҩаԥысуа зехьынџьара сҽаласырхәуеит саргьы. Сеихшьаала ахьыҟасҵаз аҟны иазгәасҭеит, еиҳарак алҵшәақәа сара ақәҿиарақәа ахьызбаз абжьаратә классқәа рҟноуп. Аԥшьбатәи, ахәбатәи, афбатәи, абжьбатәи аҟны, ажәбатәи классқәа рҟынӡа. Ажәбатәи класс инаркны, хымԥада, хәыҷык иаҳа ихьысҳан, аамҭа рҽаԥсахеит, ҳметодикақәагьы рҽырԥсахроуп. Хымԥада, уа, ҳәара аҭахума, шықәсык аҩныҵҟала арҵага шәҟәқәа ҳзыԥсахӡом, аха абарҭ атекстқәа роуп еиҳарак. Дара атекстқәа даараӡа ибзиоуп, аинформациа ду аҵоуп, аха ахәыҷқәа рымш-рылшареи иақәшәаӡом, ирзышьхӡом. Убри азыҳәан, ҳәарада, иара абызшәа аҳаҭыргьы лаҟәуеит. Ар раԥхьаӡа иргыланы хәыҷык абилеҭқәагьы ҳанрыхәаԥшроуп. Аколлегиаҿы Галеи Гәылрыԥшьи рраионқәа рҿы ашколқәранӡатәи аҵаратә усбарҭақәа рҿы арҵара-ааӡаратә процесс агәаҭарақәа ирызкыз аҳасабырбақәа ҟаҵан. Гал араион аҿы аус руеит ахәыҷбаҳчақәа ааба, урҭ рахьтә ҩба ақалақь аҿы иҟоуп, егьырҭ фба ақыҭақәа рҿы. Галтәи араион ахәыҷбаҳчақәа рахь иныҟәоит 505-ҩык ахәыҷқәа, агәыԥқәа ыҟоуп зынӡа 20-ак. Ахәыҷбаҳчақәа зегьы аус руеит урыс бызшәала, ишьақәырӷәӷәоу амш еихшьаа инақәыршәаны. Аҭаацәа ахәыҷқәа рныҟәгаразы иршәуеит 300 мааҭ, 600 мааҭ ацырҵоит араион анапхгара. Хәыҷык мышкы иқәхарџьхоит 45 мааҭ рҟынӡа. Акрыфара, азԥҵәа рзынагӡаӡом аԥара ахьырзымхо азы, еиҳараӡак акәац азы. Ари аҵарашықәсазы Гал араион ахадара иаларгалеит аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа рыштат. Иахьазы ф-хәыҷбаҳчак рҟны аус руеит аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа. Иара убас 15-тәи аиубилеитә ашкол хәыҷқәа рыспартакиадазы аҳасабырба ҟаҵан. Уи мҩаԥысуан лаҵара 24 инаркны рашәара 19-нӡа. Аспорт хкқәа 14 рыла аиндаҭларақәа рыҽрыладырхәит 1000-ҩык инарзынаԥшуа ашкол хәыҷқәа. Аспартакиадаҿы актәи аҭыԥ ааннакылеит Аҟәа ақалақь еизго акоманда, аҩбатәи Гагратәи араион, ахԥатәи Гәдоуҭа. Аколлегиаҿы Гәдоуҭатәи араион школқәак рҿы абиологиа, ахимиа, агеографиа амаҭәарқәа дырҵара ахаҭабзиаразы аҳасабырба ҟаҵан. Аколлегиаҿы ирыдыркылеит аҵаратә усҳәарҭақәа рнапхгаҩцәеи русзуҩцәеи аттестациа рахыжьра аԥҟара, апроект аредакциа ҿыц азуны, иара убас апедагогика аинститут 2019 шықәсазтәи аусутә план. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәа мза 1 инаркны 31-нӡа Новгороди Аҟәеи рыбжьара аихамҩатә еимадара шьақәыргылахоит. Абри атәы ааицҳаит Аԥснытәи аихамҩақәа анаплакы адиректор хада Алхас Вартагава. Ахырхарҭа ҿыц аиҿкааразы адәыӷба Санкт-Петербург Аҟәа аилазаара иалаҵахоит Новгородынтәи авагон ацраҳәа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа асабша уахынлеи шьыбжьаанӡеи маҷк ақәа леир алшоит. Амҽыша аҽны амш еилгоит. Уахынла 15-20, ҽынла 21-26 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.